Ya mateye mobono korwa senka usekanyorokerekia material inani kutoka segodi ya ba centro ni go wale no mogoka nemono maiga yo mwana wo yoberesi ko aseka kyo mwako gachage to ikabona tanya ko ande class kerigia kendo so form 1 ejo kubwate kana no boli mweru na wigo no botaka bora senke yo maiga yo moro kyo nyara okole skuru ya na okara matemwa yebya nigo yabe tomo chandre ko gendra na masomo kubwate kana buna ingina tale kwenyara eliko nyara kumwire skuru agendra na masomaye umusamaria mu yaseli yetsabono Dorcas Ogeche mayikande una peta live kubwatira namone kanisa ya PEFA yoe mukigetambo kira soko nyaragosiro mwana yule agendere na masomo na gosoa eskuru elibona agendere wekinia nigotokuma nyugoro botirwa century yobo ikero no mulikito juri kerubo mateye mo korwa sekenyorokia matiero inani ase wadi ya basi centro nigo yechoro no mogoko monene maiga yo mwana wa munyaruka asiri ta Dorcas Ogeche airo skuru amona basamaria baya maiga yo gokora amatemu yekerasi gisano na isato umwako eta korinde ngina kaburo chibesa cyo kumwire skuru Dorcas Ogeche uyu aneno manyekaine buna better live niga sokya na kubwatira namone kanisa ya PEFA yokora wa mona pastor David Okengo ero kwene kebunno umwana nkogendare skuru egento kiabage gokorekana aseritu kori arero family bune yiga moroche ne family tari kwenyara ne family rinse kabisa wono better life ekereya renge gweta gwete kanisa PEFA kegotebanga umwana una batakire gokonyu ekagera baka ndora bagandigia tugacha bakagaiga injomo nyene najete baka ngarumochi ngarumwana tukamukora none shopping endagera kidogo ntu akorete 30 time chiwiki sato chia iriga ibere wetero mo chibunole nabona rayo ogukunwe ngoro ekartu arenge se crusade iga toka mukutane karokorwa on Sunday morning. We were invited to this family to come and make a word of prayer. Aba mitono barenga se crusade karto cha to komere keskyo mwana oyo abero mulira sama tukamanga na nyasa omokonyiro mugweniri tugatura liyande mechi nkoro cheito amune timu ya pastor baraiga tugatebani kitura akorega ro mwana yo nero ngwaye bobe petard tugatebega na tokora iko tukobeka namo tuligichibe sankenke omwana yagende school kubwatekana na ngino mwana yo Evelyn Nyaboke nigo mwana yo arwaltenga kintambe kuruma ko 2015 asama konda renge gotonya kurwasomo beroye korende gwe kumwako eta akaironya gitari na kubwena mwana Dorcas Ogeche kondwara kuru 2015 Grandwa 2015 yabeira gocha kurwara ake ogende skuru kurwara ake ogende skuru kera bweniro ende skuru bono ekere gete 2023 mwana yakarwara ngamwira nyamaje December na babe tukuruswa makonda manene paka ngeburinga ngainguche batiso mwana na batiso era takuno muntu muliri nonyo tigete ko ende skuru kare krasi gisano nemo asengenche yoboroire nigerigetie asamatemu ye krasi gisano na isato na kanyora max chimeibere ne 53 ne isano na isato korenda sengencho yokonyoroga kegwe familia yo tachete ko gendra ne chisemi gwe karitu kori arero kare chesto ekena ba koreta matemu ayebia ekera ayeta mwa ije familia ana ni gondinse na bwate besana ari kumugenderia se skuru mwana yone kera nyakonde nga mama ngire skuru ngamukani yaya ngamute yaya kero ndachikunyara ne kosinda koire korengana no mwana yorenge na maliga yo mogoko niga kera better life bunambu ya mono ne kanisa ya PEFA asoko mokonya kogendera ne chisemi ngo akera aba pastor ya mono na better life kumwakera ya mono asatu sebakatu cyuparorwe ngino mwana yo boigo nigairaneria bunambuya na koboria abantu bomoyo bwwancha komokonya sokwaga chenyumba asengencho eyo bamenyete nigo bagutwerwa amangana ego chinguru no mo bishop we kanisa yu ya PEFA nyata no ni nyumba igikuntwira gaki no ni ndagira nyumba ni gasiengo ntaligetie konda nyora abana bane mbali gokoraki mbakuragira no gusaba kwana ngosaba ngango bakanya no kwiba mu basa kuiba tigandete ase kiringo nyorege kabana bana banyora na kitware gokora tonyore obokonyi umungino yo iga enyumba bwate nembe akonywe nonye na mabati elinde tomoroseri enyumba anyare komenya igo gusaba kwana ngoringa nare tware konyora nonye mbande iga bato basoime batokonye batobwate si elinde umungino yanyare kwagachirwe enyumba neramenye abe muna abande
Mateyu yaringe no mogoko monene amo n'abanyakenyoro nigo bamukobo mwanu yo gweka skuru ya sekondari ya Itumbe ase arachi gosomera. Yungo reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV Elitariana Njuli Kerubo.